Donc je précise poète pacifiste intégral. Poète pacifiste intégral. Ok. Je me suis, puisque c'est le moment, je me suis permis de faire une lettre. Il y avait un concours de lettres qui avait été lancé, auquel je n'ai pas pu participer parce que je fais partie du jury. Mais à côté, puisque le concours est clôturé, je me suis permis de lui faire une petite lettre à ma façon. Mon petit bonhomme, ça me fait tout drôle de t'appeler mon petit bonhomme. Tu as 100 ans et tu ne le fais pas. Tu as cette chance, si l'on peut dire, dans ton malheur, d'être vieux sans être adulte, d'être resté enfant, Peter Pan, en quelque sorte, qui ne veut plus entendre péter les pampans. Et j'aimerais bien que tous les enfants de ton âge et leurs parents et leurs parrains viennent te rendre visite. Tu es là depuis 100 ans, le poing levé, à gueuler en silence ton slogan. Un slogan qui te va comme un gant, qui nous va comme un gant, comme un seul gant, que tu porterais sur ton poing levé. Mais tu ne prends pas de gants pour dire ce que tu as à dire. Et 100 ans après, nous reprenons avec toi ce même slogan. Un slogan qui devrait être repris partout, dans toutes les écoles, dans toutes les cités, dans toutes les casernes, dans toutes les familles. Depuis 100 ans, 100 ans morts, tu cries en silence, tu cries dans le désert creusois ta petite phrase que l'on aimerait performative. 4 petits mots innocents, puissants, enfantins, criant d'évidence. Maudite soit la guerre, maudites soient les guerres, toutes les guerres, et ceux qui les font faire. Maudite soit l'armée, maudits soient ces voyous qui forment les guerriers, qui viennent jusque dans nos bras, engager nos fils et leurs compagnes. Excusez-moi, c'est pas dans l'ordre. Oui. Jusque dans nos lycées, jusque dans nos collèges, engagés, encagés, arrachés, encasernés, embrigadés nos fils dans leur campagne, nos fils, nos filles, nos enfants, transformer les futurs citoyens en petits soldats. Ah, mon petit bonhomme, mon petit centenaire, j'aimerais avoir ton âge de petit bonhomme, l'âge que tu as éternellement sur ta statue. Cette statue que les soldats qui défilaient avaient interdiction de regarder. Interdiction de regarder, tu te rends compte? Interdiction de regarder un enfant orphelin qui maudit la guerre. Tu leur as fait peur aux soldats, tu leur as fait honte. Quelle force tu as, mon petit bonhomme, mon petit copain. Oui, imagine si on serait copains, si on appellerait tous les enfants de l'école, tous les enfants du monde, à brandir le poing avec ce même slogan, avec tous les soldats qui détourneraient le regard, de peur d'être contaminés par le pacifisme. Imagine, on aurait 10 ans toute la vie. 100 ans après, on aurait toujours 10 ans. 100 ans après, on dirait toujours non à la guerre, non à toutes les guerres. Finiront bien par nous entendre, pour nous rejoindre. Tu crois pas? Mon petit bonhomme, mon petit centenaire, il faut s'en tenir à ton cri du cœur. Il faut soutenir ton slogan. Il faut se souvenir que la vérité sort toujours de la bouche des enfants de 100 ans, des enfants de ce temps, de tous les temps. Ah, mon petit bonhomme, mon petit gentil loulou de Jean Sioux, nous sommes fiers de toi. Puisse ton exemple être suivi par tous les enfants, tous les parents, tous les professeurs, tous les enseignants. Chaque enfant qu'on enseigne est un homme qu'on gagne, disait Victor Hugo, qui ne t'a pas connu, mais qui, bien avant toi, a dénoncé la guerre lui aussi. Supprimez l'armée, vous supprimez la guerre. Chaque enfant qu'on enseigne est un homme qu'on gagne. Encore faut-il savoir ce qu'on lui enseigne. Filles et garçons, aujourd'hui, ont la même enseigne. Chaque enfant qu'on enseigne est un humain qui gagne. Ce n'est pas en saignant, ce n'est pas en signant, ce n'est pas en saluant un drapeau rouge de sang, ce n'est pas en marchant au pas que l'on forme des citoyens, que l'on forme une cité en paix. Ce n'est pas en préparant la guerre que l'on va vers la paix. Tiens bon, mon petit bonhomme, mon petit copain de 100 ans, 100 ans morts. Répétons après toi sans faillir ton slogan. Maudite soit la guerre, civis pacem, para pacem. Maudite soit la guerre, toutes les guerres, et honte à ceux qui les préparent. Allons enfants de la courtine, le jour d'y croire est arrivé.
L'horizon enfin nous dessine la paix dont nous avons rêvé. Mon petit bonhomme, centenaire, mon grand bonhomme, mon copain, je te suis. Et même si tu ne bouges pas, on ira loin. Mais lequel? S'agissait-il du verbe naître, qui eût été logique, mais entraînait dans son sillage, par euphonie, le verbe d'état au négatif. Naître, n'être pas, ne pas être. Être ou ne pas naître, ce qui laissait à l'être au pied de sa lettre, trop peu d'occasions de s'affirmer. Alors il a fallu d'abord créer et conjuguer le verbe aimer, aimer à tous les temps, et sous toutes les formes, même pronominales, ce qui transformait peu à peu s'aimer en semer, et qui laissait prévoir une promettante récolte. Donc, au commencement fut le verbe aimer. Aimez-vous les uns les autres. Message si simple et si sage. Aimez-vous les uns les autres. Il a fallu pourtant que quelques traducteurs, à cause du vent, d'une mauvaise prononciation, allez savoir, transforment ce message si simple et si sage. Aimez-vous les uns les autres est devenu armez-vous les uns les autres. Une seule lettre qui change et tout est dévasté. Armez-vous les uns les autres. Croissez et multipliez les armements. Ainsi le verbe se fait cher, très chèrement payé.